Molo, Ron here again with some phrases regarding your situation at home. Marital status. Asking someone, are you married? Utshatile. Utshatile. Repeat what I have just said. Yes, I am married. Ewe, nditshatile. Ewe, nditshatile. In the pause after every translation, repeat what I have said. No, I am not married. Hayi, anditshatanga. Hayi, anditshatanga. No, I am divorced. Hayi, ndaqhawula umtshato. Hayi, ndaqhawula umtshato. I am single or not yet married. Hayi, andikatshati. Hayi, andikatshati. I am a widower. Ndingumhlolo. Ndingumhlolo. I am a widow. Ndingumhlolokazi. Ndingumhlolokazi. We live together. Siyahlalisana. Siyahlalisana. Children. Do you have children? Unabo abantwana. Unabo abantwana. Yes, one. Ewe, mnye. Ewe, mnye. Yes, two. Ewe, babini. Ewe, babini. Yes, three. Ewe, bathathu. Ewe, bathathu. A son or sons. Unyana. Onyana. Unyana. Onyana. A daughter or daughters. Intombi. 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 A baby. Usana. Usana. Sana. No, there are no children at home. Hayi, akukho bantwana ekhaya. Hayi, akukho bantwana ekhaya. If you are a grandparent, I am a grandmother. Ndingu makhulu. Ndingu makhulu. I am a grandfather. Ndingutatomkhulu. Ndingutatomkhulu. I have one grandchild. Ndinomzukulwana omnye. Ndinomzukulwana omnye. I have two grandchildren. Ndinabazukulwana ababini. Ndinabazukulwana ababini. With whom do you stay? Uhlala nabani? Uhlala nabani? I stay with my parents. Ndihlala nabazali. Ndihlala nabazali. I stay with my husband. Ndihlala nomyeni wam. Ndihlala nomyeni wam. I stay with my wife. Ndihlala nonkosikazi wam. Ndihlala nonkosikazi wam. I live with my family. Ndihlala nefemeli yam or ndihlala nosapho lwam. Ndihlala nefemeli yam. Ndihlala nosapho lwam. I live alone. Ndihlala ndedwa. Ndihlala ndedwa. I live or fend for myself. Ndiyazihlalela. Ndiyazihlalela. And in the home it is just myself and my children. Ndim, it's me, kunye nabantwana bam. Ndim kunye nabantwana bam. How many are there of you at home? Ni bangaphi ekhaya? Ni bangaphi ekhaya? It's just me. Ndim ndedwa. Ndim ndedwa. There are two of us. Sibabini. Sibabini. There are three of us. Sibathathu. Sibathathu. There are four of us. Sibane. Sibane. There are five of us. Sibahlanu. Sibahlanu. There are lots or many of us. Sibaninzi. Sibaninzi. So choose whatever suits your family situation and memorize those phrases. That concludes this video. Enkosi.